Тавбуги бугелъул, Аллагьасул рахӀматги тӀадегӀанаб бугелъул, буго гъоб, гьелда щаклъи гьечӀо, Аллагьасул рахӀмат буго бищун тӀадегӀан, гъодаса тӀадегӀанаб жо гьечӀо. Гъодинги абун, мунго дуцаго ккезеги бегьуларелъул. Мунагь гьабун тавбу гьабун, мунагь гьабун тавбу гьабун, гъодин гӀисинлъун ладрунги бегьуларелъул. Гьаб жони мелочь бугила ккола нилъеда. Гъоб нилъеда ккола гъодин. Нилъеда бицун букӀуна кӀудиял мунагьал: чи чӀвай, зина гьаби, цин гъибат гьаби, бугьтан гьаби, цинги ширк. Гъоб кинаб нилъеда бицун букӀуна кӀудиял мунагьал ругилан, гьаб букӀунарищха? Цинги нилъеца гъол хутӀизегӀан хутӀарал гӀисинал мунагьал нилъеда ккола, гьаб жо мелочь бугила ккола нилъеда ракӀалде. Гъодин ккезе бегьуларо. Нилъер хьул букӀуна Аллагьас кида къадги нилъ алжаналде рачинила. ГъодагӀанги тӀадегӀанаб буго Аллагьасул рахӀмат. Ну, гъодин бугилаги абун, дуе рес кьун бугелъул лъикӀлъи гьабизе. ЛъикӀлъи гьабеха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьаб рузман къоги баракат, рахӀматгун бачӀараб батиги, диналъул вацал. Аллагьас нилъеда тӀаса рохарал къола инеги хъван батугеги. Рузман къоги нилъер праздниклъилаха бусурбабазул. Аллагьас кидаго праздникалда тайги нилъ. Нилъеда лъалаха, хириял диналъул вацал, Рамазан моцӀ. Рамазан моцӀ бугоха тавбуялъулги, мунагьал чуриялъулги моцӀила абун, Рамазан моцӀалдеха. Гьединлъидал жакъа бокьун букӀана цинги цо дагьаб тавбуялъул бицине. Тавбу нилъеца кидаго гьабизе кколеб, гьабизе нилъги стараться гьарулеб ишха тавбу. Тавба гьабулев чи вугила абула, «التائب من الذنب كمن لا ذنب له» ила абураб, имамзабаз бицунеб рагӀи буго. Тавба гьабулев чи вугила дила мунагьадаса, мунагьго гьабуларев гӀадав чи вугила гъо. Гъодин букӀуна. Гъоб абулаха, дуца квешлъиялда хадуб лъикӀлъи регӀизабейила, гъолъ бацӀцӀунила гъо. Гьелцинги, диналъул вацал, нилъее Аллагьас ресги кьун бугеб мехалъ тавба гьабизе, нилъее цо определённый цере рукӀарал умматазе гӀадаб ограничениябги гьечӀо гъолъие. Цинги нилъеда лъала цере рукӀарал аварагзабазул, гӀалайгьимуссалам, гъозул букӀуна, цо мунагь гьабуни, я нуцӀида хъван батулаан. Гьеб букӀараб жоха гьеб, анекдот гуреб гьеб. НуцӀуда хъван батулеб букӀарабги, цо аварагасул заманалда дуца гьабураб мунагь дур нуцӀида хъвалеб буго. Гьадинаб чияс гьадинаб тавба гьабуна, гьалъухъ гьаб бугойилаги абун. Определённый бакӀалъ как базе бегьулеб определённый гӀуж, определённый бакӀалъ как базе бегьулел, бегьуларел, нилъее гьечӀелъул гьадинаб бакӀал. Нилъеца бокьараб как базеги ихтияр кьун буго нилъее, бокьараб тавба гьабизеги ихтияр кьун буго. Именно машгидал жаниве вачӀун дуца тавба гьабичӀони, дур тавбу къабуллъуларел абичӀого гӀадамас. Бокьа рокъов, къватӀив, машиналда инаго, даже гӀурус ракьалда, киб бугониги нилъее как базеги рес буго. Дагъистаналда хасго бугоха, къватӀив варав чиясда гурони лъаларо Дагъистаналъул къимат. Гъоб нилъерго жоялъул къимат на самом деле къватӀире ккела гурони лъаларо, гьоркьор къватӀире ине ккола гьалъул къимат гьабизе букӀине. Бокьараб гьанже Махачкалада щвезегӀан гьаниса инаго чан бакӀ нилъеда батулеб как базе? ГьечӀищха, заправкабада руго, чамали машгида руго. Гьанже гӀурус ракьалда хал гьабеха. Нилъее цо-цо мехалъ цадахъ лъим гьечӀони, какие чузе лъимаб бакӀ батуларо. Гьанже чанги случай рукӀуна, цо бар какие чулеб дуца чурани, дирго ккараб случай букӀана Москвалда. Цо автобусалда чӀолеб бар какие чуризе рогьалил гӀужги букӀун, цадахъ лъимги букӀинчӀогон, какие чурулаго, хӀатӀаде ирга щвараб мехалъ, гъой чӀужуялъ гъоб туалеталъ ругеб бакӀалъха, гъой чӀужуялъ ягъдун, ахӀдун гъолъ балагь гьабуна, дуе хӀатӀал чурулеб бакӀ гурила, гьабилаги абунха. Ну, какие чурулагила, гъода бичӀчӀунарелъулха. Гьанже нилъер гьаниб гъодинаб гьечӀелъул. Машиналъ жаниб лъим букӀунила, абулаха, какил ургъел бугев чиясул. Какил ургъел бугев чиясул гурони машиналъ жаниб лъим букӀунарила. Гьанже на самом деле дуда лъалеб буго нуца как базе кколеблъиги, какилцинги гӀуж щолеблъиги, мун цо бакӀалде щоледе. Бокьараб жоялъ машиналъ жаниб лъим букӀине ккола, щиб ккани, къварараса кьезе кканигиха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее кьураб ресалде шукру гьабизе. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «Нужеца тӀадчӀей гьабейила ла илагьа иллаллагь бачиналда, тӀадчӀей гьабейиладла». истигъфар, тавба гьабиялда тӀадчӀей гьабейила нужецайила. ХӀакълъунго гьеб гӀемер гьабиялъ нилъер мунагьал чурулила. Иблис къосанаха, къосинчӀищха, гъоб гӀадин гӀибадат гьабулеб жо букӀинчӀо, гъолъ нодо чӀвачӀеб бакӀги букӀинчӀила абулареха, гьедигӀанги гӀибадат гьабулеб жо букӀана Иблис. ЧӀахӀиял малаикзабаздасан рикӀкӀунеб букӀарабги, гъолда рагӀараб мехалъ, цо малаикзабазда гьоркьоса цо чи къосине вугила рагӀараб мехалъ, чӀухӀиялъ гъолъ дугӀа гьабун буго цогиязе, жиндего гьабун гьечӀо. Гъолъ абун буго, гьал цӀунайгийила дугӀа гьабун буго гъолъ. ГъодагӀанги уверен букӀун буго жиндаго жив мекъса кколарила абураб жоялда. Гъоб буго чӀухӀи. Гъоб Адам гӀалайгьиссаламасе сужда гьабейила дуца абураб мехалъ, гъолъ абичӀищха, гьев ракьалда свун чӀарав чи вугилан. Жинца гьесие сужда щиб жо гьабизе кколин. ГьагъадагӀанги гӀибадат гьабиялдалъун къосаралъур гъоб. Гъолъ гӀибадат гьабулеб мехалъги чӀухӀи бегьуларелъул букӀине. РакӀ бацӀцӀад гьечӀони бихьула гъолъие ккараб жо. Нилъеда рагӀуна, гӀемер рагӀунарищ гъолъул гьабулеб гӀибадаталъул бицуна. Гьагъаб бакӀалъги дугӀа гъозие гьабун буго гьал цӀунайгийила, жиндего гьабун гьечӀо, уверен букӀун жиндаго. Гъоб буго чӀухӀиялъ ккараб жо. Нилъеца Иблисила гьагъадин гӀибадат гьабиялдалъун гьалаклъанила. ЧӀухӀи сабаблъун, Аллагьасе гӀоло букӀинчӀогон. Нилъцинги, нилъер наоборот ккеларищха? Нилъ гӀибадат гьабичӀони ккеларищ буго нилъ гъодин? Гьелъ нилъеца гӀибадат гьабуниги гьабизе ккола ракӀ бацӀцӀад Аллагьасе гӀоло. Тавба гьабизе ккола кидаго. Гьанчи оцо Риязу ахлакъи салихӀин имам Муслимидиясул тӀехьалда буго хъван, Гъоцо цеве цо цӀаларав чияс гъоб цо рукъ бухӀула, рукъищ ва тукенищ бухӀула бугеб рагӀараб мехалъ, гъосда рагӀун буго именно гьасул гуро, цогиязул бухӀун буго, гьасул хутӀун буго. Гъос рецц гьабун буго Аллагьасе, жиндиго хутӀиялда. Гьагъаб жо, жинца реццаб хадуб бичӀчӀунеги бичӀчӀун, дозие зарал ккана, гьасие ккечӀо. Гъолъ гъосухъ рецц, гъолъ рецц гьабураб жиндиего жо ккечӀолъиялъухъ. Хадуб гъоб бичӀчӀунеги бичӀчӀун, гъос гьагъаб жинцаго гьабураб реццалдаса гьагъаб жоялдаса тавба гьабун бугила гъос. Чамали соналъ. Гъов вохун гьечӀищха, гъов цо рохел бачӀун буго, валлагь, жиндирни гьединги талихӀ борчӀана хайила. Гъодинги бегьуларелъул. Дуе, дурго диналъул вацасе, дурго нафсалъе бокьулеб дуе бокьичӀеб мехалъ, дур иман камиллъуларелъул. Гьединлъидал бугеб. Иман камиллъула дуего бокьулеб жо, дурго диналъул вацасе бокьани, гьеб мехалъ иман камиллъулила бугоха. ГьечӀони иман камиллъуларила. Гьелъинги нилъее дуеялъе цӀикӀкӀун досие бокьани, дуца дуегоялъе цӀикӀкӀун дугӀа досие гьабуни, малаикзабаца дуеги гьеб гойилалъида абулеб. Малаикзабаца, дуца дугӀа абулаго диналъул вацасе, дуца цо лъикӀаб жо абулаго, малаикзабаца абулеб буго дуеги гьеб гойила. Дуца досие гьабураб. Цо история ишгъав, цоясе цӀехон бугеладла, дур мадугьаласедла кьуралдаса кӀигуналъ, дуе мадугьаласе кьуралдасадла кӀигуналъ дагь кьелеб бугила дуе хад. Гъос абун буго цинги, кинчӀоба. Дуе кьуралдаса кӀигуналъ цӀикӀкӀун кьелеб бугила мадугьаласе. Гъос абун буго цо бер бахъеладла гьажинде, мадугьаласе кӀиго бахъилеб букӀине. Гъодин бегьилищха? Гъосие бокьун мадугьал кӀиялдасаго къосине. Гъоб цояс абун буго, гъоб кӀиго чи дагӀбадулев вугеб мехалъ, цояс гъоб гӀеб бугеб къан, нилъер заманалда букӀараб жо буго гъоб. ГӀеб бугеб къан цо дидаги лъалев вас вуго гъов, дова магӀарухъ гьабе дова вас вуго, гъосул бер букӀана цо, гъоб бихьуларо гъоса бадиб къанха гӀебун. Цинги кӀиго дагӀбадулев вукӀарав чи, дун дидаги рагӀараб жо буго гъоб. Цинги гьаб дагӀбадулев гьас абун буго досде, гъоб дур бадиб къараб гӀебу кӀияркьила баги букӀараб абун буго досде. Цояв гъосул бахъун бугелъул, гъодин бегьилищха букӀине? Даже махсародегицин диналъул вацасе гъодинаб жо гьаризе бегьуларелъул нилъеца. Гъосул гъоб, нилъеда цо чиясе насихӀат гьабулеб мехалъ, нилъеда ккола цо чиясе нилъеца бицараб мехалъ, нилъеца гъосе насихӀат гьабулагоха, нилъер гъоса ракӀ унтуларо. КӀудияс ахида буго хъван, дуца цо чиясе насихӀат гьабулеб мехалъ, дур гъоса тӀоцебе гъоса ракӀ унтайила дур. Нилъер кин букӀунеб? Цо чиясе жо абулеб мехалъ, нилъеца бадибе абула, гӀадамал ругеб бакӀалъги абула. Гьадинаб бадибе аби гьеб батӀаяб жо буго, гьелъул къварилъи гьечӀо. Именно гӀадамал ругеб бакӀалъ абула, гъоб бегьулароха, гъодин бегьуларо абизе. Гьелъ дуца дугӀа гьабейила, дуе цо чи витӀун ккезе бокьани, дуца къаси дугӀа гьабейила гъосе, Аллагьас гьав чи витӀун ккезавейгийила. ГӀадамазда цеве гаргадичӀонха гьав чи гьадин вуго, додин вугойила. Гьеб буго кӀудияс ахида хъван бугеб жо. Чан чиясха гьабулеб гъодин дугӀа? Нилъеда гӀадамал ракӀараб бакӀалъ абула, гьав чи гьадинав вуго, гьав додинав вуго, гьав гъодинав вугойила. Гьеб гурелъ нилъер исламалъ малъулебги. КӀванагӀан кӀалги цӀунун, кӀал ккураб мехалъ, нилъее гъоб кӀаладасан вакъиги къечги гурониги щвезе кколелъул. Дуца Аллагьасе гъоб ккола бугони, чанги чиясе къоялъ вакъун хутӀула расги щоларо тӀокӀаб. Гъор кин щолареб? Гъосул лугбацаги мунагьал гьарула ругони, цинги кӀалалъ гъибат-бугьтанги гьабула бугони, вакъун къечон уна къоялъ. Амма гъосе наказаниялсеги ворчӀула, гъове щуда проблемаги букӀунаро гъосе, ну жибго кири батуларо гъосе гъолъухъ. Гьединго тавбуялъул хӀакъалъулъ тавбу бугила абула буго, гьеб бугила дуца квешаб тӀабигӀаталдаса мун беццараб тӀабигӀаталда вуссин. Кидаго цохӀого мунагьал гьарула, мунагьал гьарун тавба, мунагьал гьарун тавба абун вукӀинчӀогоха, дуца тӀоцебе ният гьабизе ккола, тӀокӀав гъов мунагьалда вуссинчӀого вукӀине. ТӀокӀав гъов мунагьалда вуссинчӀого вукӀине ният гьабизе ккола дур. Гьа, тавбаги бугелъул, Аллагьасул рахӀматги тӀадегӀанаб бугелъул, бугоха гъов, гьелда щаклъи гьечӀо, Аллагьасул рахӀмат буго бищун тӀадегӀан, гъодаса тӀадегӀанаб жо гьечӀо. Гъодинги абун, мунго дуцаго ккезеги бегьуларелъул. Мунагь гьабун тавба гьабун, мунагь гьабун тавба гьабун, гъодин гӀисинлъун гӀадин бегьуларелъул. Нилъ максимально стараться гьаризе ккола гъов мунагьалда руссинчӀого рукӀине, квешаб тӀабигӀаталдаса лъикӀалда руссине рукӀине. Гьелъиеги дуца Аллагьасе гӀоло гъоб гьабула батани, лъабго жо бугила. Гьаб квешалдаса мун лъикӀалде вуссине, дуца гьаб тавба гьабиялъул нияталда дуца гьаб гьабула бугони, Аллагьасе гӀоло лъабго жо бугила. Мун гъов мунагьалса вуссин, ракӀбацӀцӀадго. Дур гъов мунагьалда ракӀ бухӀи. Дуцаго гьабураб мунагьалда ракӀ бухӀи. Вохун гуроха, гьанчи цо-цо букӀуна, жинцаго гьабураб мунагь цониги чиясда гьабизе кӀолареб жо гӀадин бицуна. Гъоб бицине бегьуларо. Нилъер гъо цере рукӀарал умматазул гӀадин, нуцӀида хъван батулайчӀогури гъоб. Дуца гьадинаб мунагь гьабуна, или мадугьаласде бицун батулайчӀогури, гьадинав ГӀумарица гьади-гьадинаб мунагь гьабунариг, амма Аллагьас гӀадамасе бицунайчӀого нилъер гъоб мунагь, я мадугьаласде бицунаро, я нуцӀида хъвалайчӀо. Гъоб буго нилъее Аллагьас, нилъеда авараг гӀалайгьиссаламасе гӀоло гурхӀун бугеб жо, гъосул уммат нилъ рукӀиналъ, нилъ рекерун бергьиналъ, нилъ рузманалде хьвадиялъ, нилъ тархӀиде хьвадиялъ бугеб жо гуро гъоб. Гъоб буго нилъер аварагасе гӀалайгьиссаламасе гӀоло бугеб жо буго нилъее гъоб. Гьелъ цинги дуцаго гьабураб мунагь гьалда ракӀги бухӀун, гьаниб хъвараб куцалда ракӀги бухӀун, гӀадамасеги бицинчӀого вукӀине ккола. Бицани, нилъеца просто кепалъе бицуна, гӀолохъаб ракӀаралъуги бицуна. Нилъеда лъаларо, нилъеца гъоб бицунеб мехалда, гъол чагӀаца къиямасеб къоялъ нилъее данде нугӀлъи гьабизе букӀин. Гъо вац вугониги, эмен вугониги, вацгӀал вугониги, дур бищун божарав гьудул вугониги, гъоб къиямасеб къоялъ нилъер кӀалалда печатги кьабун лугби кӀалъазе ругелъул. О, лугби кӀалъалема, досулги гъодин кӀалъазе ругел. Гьанже гъоб бокьараб нилъеца гьабураб бихьараб жоялъ нугӀлъи гьабула. Гьанже цо хвараб бакӀалъ букӀуна, мун дила мугӀруде борхатаб бакӀалъе вахараб мехалъ, мугӀрудеха. Мисал, бегӀера-мегӀералда ваха мун, мисалалъе. Мун дов вахараб мехалъ, дуца специально цӀалулеб цо дугӀа буго гьечӀе. «يا رؤوس الجبال فاشهدوا بأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم», дуца нугӀлъи гьабилеган цо дугӀа буго, гьанже халат гьабиларо, дуца нугӀлъи гьабула буго, ле мугӀрула абула буго дуца, киналго мугӀрузда обращаться гьабула буго мун, цинги ракь, хер, киналго дур гьаракь рагӀанщинаб жо мун обращаться гьабун дуца абула буго, нужеца нугӀлъи гьабила къиямасеб къоялъ, дица Аллагь цо вугилаги абунила. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул авараг вугила нугӀлъи гьабунила дозде дуца абула, гъодина дугӀа бирукӀна чанги батӀа-батӀа. Гьелцинги гъоз нугӀлъи гьабула къиямасеб къоялъ. Гьединго нилъеца гьабураб мунагьалъулги нугӀлъи гьабула, гъо нилъер гьудулзабацаги гьабула нугӀлъи, гъо мунагьалъул нугӀлъи. Нилъеца цинги бицунеб рукӀине бегьуларо гьабунщинаб мунагь. ЛъикӀлъиги нилъеца бицине бегьула, чӀухӀун бицине бегьуларо. Чи тӀовитӀиялъул нияталда, цинги гъосда лъикӀаб жо малъиялъул нияталда бегьула, амма чӀухӀизе бегьуларо. ЧӀухӀараб мехалъ иблисалъе ккараб жо бихьаралъухъа нилъеда. ГьабсагӀатги бихьулаги буго, рагӀунаги буго, гъолъие кколабги буго. Гьединго лъабабилеб ва мунагьалдаса мунго вуссине ният букӀин хадур. Нилъеда ккола цо гӀисинал мунагь нилъеца гьарулеб мехалъ, гьаб жони мелочь бугила ккола нилъеда. Гъоб нилъеда ккола гъодин. Нилъеда бицун букӀуна кӀудиял мунагьал: чи чӀвай, зина гьаби, цин гъибат гьаби, бугьтан гьаби, цинги ширк. Гъоб кинаб нилъеда бицун букӀуна кӀудиял мунагь ругилан букӀунарищха? Цинги нилъеца гъол хутӀизегӀан хутӀарал гӀисинал мунагьал нилъеда ккола, гьаб жо мелочь бугила ккола нилъеда ракӀалде. Гъодин ккезе бегьуларо. Нилъеда лъаларо Аллагьасда аскӀоб гъоб кинаб уровеналда бугеб гъоб нилъеца абулеб мунагь. Гъоб нилъее мелочь бугониги, Аллагьасда цебе гъоб мелочь букӀунарелъул. Нилъеда лъала Аллагьасул рахӀмат тӀадегӀанаб букӀин, гъоде хьулги букӀине ккола нилъее. Нилъ рукӀине ккола بين الخوف والرجاء, хӀинкъиялдаги хьулалдаги гьоркьор рукӀине ккола нилъ кидаго. Цо история буго, цо чи вукӀун вуго, 99 чиги чӀван, гьаб цо историяха, 99 чиги чӀван вачӀун вуго цояв цо гӀалимчиясухъ вачӀун вуго, жинде бокьун бугила тавба гьаб, жинде тавба гьабизе рес бугеб, гьечӀила абун вуго гъос, гъовги чӀван вуго гъос 100 абилев. ГьечӀила абураб мехалъ. Цинги гъосда рагӀун буго, цинги цоги гӀалимчияс абула, тавба гьабизе рес бугила. Ун вуго гъосухъе, гъос абун буго цинги, дуе лъикӀаб жо бугила гьаб бакӀалъа, гъол гӀадамазда гъурбалавги бахчӀезе белищха гъо, гъоб все равно гъоб бидулъ бессараб жо гъосда тезе кӀоларелъул. Гъоб гьитӀинго босараб гӀамал кӀудияб толарила абулелъул, цинги гъосде абун буго, дуца гьаб бакӀ тезе кколила. Гьаб бакӀги тун мун ине кколила. Гъос цинги ниятги гьабун буго гъоб гӀамалги тезе, уже къватӀив вахъун вуго гъоб бакӀги тун лъикӀаб нияталдаха. Цинги гъо нухалъ хун вуго гъо чи. Гъо нухалъ хвараб суал бачӀунарищха? Гьадинав чиги вукӀана гьав, гьанже гьав киве кколев? ЖужахӀалде, алжаналде суал бачӀунелъул. Цинги Аллагьас абун бугила малаикзабазда, нужеца хал гьабейилан, гъос кигӀан расстояние лъикӀаб рахъалъищ цӀикӀкӀун тун бугеб. Гъов квешаб, гъол гӀадамазда гъурбалав рабатлъи гъове худен гъосул цӀикӀкӀун гъов щиб ккун буго. Хал гьабураб мехалъ доб лъикӀаб рахъалдехун ккун батун буго гъосул. Гъодинаб жо букӀуна гьечӀе. Нилъеда лъала цо чи вукӀарав, хварал чагӀиги рахъун, ясазе зинаги гьабун хварал, гъозул мусраби ричун, гьединал историяби иш гӀемер. Гьагъадинав чиясулгин Аллагьас мунагь чурули. Гъодинав чияс мунагь чурула. Нилъеца кигӀан мунагьал гьаруниги, нилъ бусурманго ругегӀан нилъ ширк гьабичӀегӀан нахъе, Аллагьасдаса нилъ капурлъулеб жо нилъеца гьабичӀегӀан нахъе, нилъер хьул букӀуна Аллагьас кида къадги нилъ алжаналде рачинила. ГъудагӀанги тӀадегӀанаб буго Аллагьасул рахӀмат. Ну, гъодин бугилаги абун, дуе рес кьун бугелъул лъикӀлъи гьабизе. ЛъикӀлъи гьабеха. Дуца алжаналда, мисалалъе, 100 сон балев вугони, 50 сонги бале, ахав алжаналде. 100 сон бащаван лъева цӀадаб. Дица мисал бачунаго жоха. Нилъеца лъикӀлъи гьабуни, Аллагьасда цебе, Аллагьасе гӀологи гьабуни, Аллагьасе нилъее бациги батани, нилъее гъолъул кири щолелъул. Опять-таки, нилъеца Аллагьасе гӀоло гьабизе ккола. ГьабичӀони ирбисалъул гӀадаб ккола. ЧӀухӀизе бегьуларо. Гьанже мисалалъе, цо-цо чи вукӀуна цониги как толаро. Мисалалъе, цониги как толаро. Цо-цо чи вукӀуна гьекъадеги гьекъон мехтун вигьинего вигьунаро. КӀиго батӀав чи ишха, гьав как толаро чи, жамагӀат, гъов вигьинего вигьунаро чи, гъовги бусурманчи, гьавги бусурманчи. Гьанже гьав чияс досде абуни, жив дудаса лъикӀав вугила, гьасда щиб гьалеб жив лъикӀав щуго. Гъов чӀухӀизе чӀухӀун, гьагъаб жо сабаблъун, чӀухӀан гъов чӀухӀи ишха, жив гӀибадат гьабурав чи вугилан чӀухӀаралъул гъов. Лъана гъосул. Гъодинаб жо букӀун. ЧӀухӀизе бегьуларо. Нилъеда рихине ккола живго чи гурев. Инсан нилъеда рихине бегьуларо. Нилъеда рихине ккола гъос гьабулеб гӀамал. Гъовго чи лъикӀ гӀамал гьабуни, лъикӀавги вукӀунелъул гъов. Гьелцин нилъеда рихине кколеб жо буго, бокьизе кколеб жоги буго гӀамал. Чиясул квешаб гӀамал рихуна, чиясул лъикӀаб гӀамал бокьула. Живго чи рихунаро нилъеда. Гьелцин нилъеда абу, цо чиясде мун капурчи вугила абизе нилъеда ихтияр кьоларо. Бусурман гурев чиясде чи нилъеда лъаларо гъо бусурманавищ вугев, капуравищ вугев, нилъеда лъаларелъул. Балъго исламалъ батани щиб абилеб гъос? Нилъеда цинги общий абула бусурбаби гурел чагӀила абула. Нилъеда абуларищха, исламалда гьечӀел чагӀила абула общий. Амма именно цо чиясде мун гьадин вуго, мун гъодин вуго. Нилъерги ккола чанги нилъ исламалдаса руссине рес бугел жал нилъерги ккола. Гьанже мисалалъе, цо бокьараб хӀадис, аят, гьеб гьединаб жо гьечӀо, рикӀкӀинчӀо, мугъда божичӀо. Гьагъаб жоялъ исламалдаса бусурманлъиялдаса вахъула чи. Дуда ракӀчӀун 100%, мисал, цо дуда бихьана, цо шуршур бихьана. Гьаб жо гӀаги щай Аллагьас бижарабила абулаго дуца ракӀчӀун, Аллагьасул хӀукмуялдаги разилъичӀогон. Гъодинал жал нилъерги рукӀуна гӀемер. Гьелцинги нилъеца цо чияс гъодин абизе бегьуларо. Нилъеда рихина гъосул гӀамал. Нилъ къвана нилъеца гъосие кумек гьабила гъоб гӀамал тезе. ЦохӀо гьанив цого вахъун, дун гаргадда вугониги, цохӀо дида тӀадаб гурелъулха, исламалъулги бицине, гӀадамазе цинги лъикӀабги малъизе ишха, нилъ киналго бусурбаби руго, бусурбаби киналго тӀадаб буго. Гьел цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги лъикӀаб гьабизе, Аллагьас нилъее къабулаб тавбуги, Аллагьас нилъее кьеги, тавба гьабизе тавфикъги кьеги нилъее. Гьединго Малик, имам ШафигӀиясде амуго, имам ШафигӀиясде амуго, мун, ле, васила амуго, жинда дур гьурмада нур бихьула бугила. Нур бихьула бугила. Амма гьеб нур свинабула Аллагьасе гӀасилъиялъ. Балагьеха, гъоб мунагь буго Аллагьасе гӀасилъи. Цинги нур дур бугеб, гьурмада бугеб нур гьагъаб жоялъ свинабулеб бугоха. Нилъеца бицун, гъоб цо квешаб гӀамал гьабулеб, зина гьабулеб жо, гьагъаб жоялъ нилъер гьурмадаса гьайбат бахъулеб абулаха. Нилъеца бицун ишха, гъоб жо буго нилъер мунагьал гьарунагӀан, нилъ лъуна гӀадамаз рихьизе рокьуларел чагӀилъун. Нилъ рукӀине ккола, цо чияс нилъ рихьараб мехалъ, кӀиабизеги, кидаго гъов чи вихьиладан, гъодин кӀолелъ нилъеда рукӀине. Нилъ рукӀине бегьуларо, гъоса нилъ рихьараб тӀого гӀурмиялъ гьав чи вихьизе хъван ватугегин жинда ракӀалде кколеб хал рукӀинеги бегьуларелъул нилъ. ГьечӀищха? Нилъеда бараб ишха гъо. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги. Нилъер гьанже гъоб ифтаралъул цо иго рагӀиги абила, цо зикруги бачинабго нилъеца халалъиги абиларо. Гъоб ифтар нилъеда ккола, гьанже гъоб ифтаралъул нилъеца гьаниб жаниб гьабуларищха ифтар? Гьанже кӀинусго-кӀинусго гьалдо чи кваназе кванала гъова. Гьанже бокьарав чияс ракӀалде ккезе рес буго, дица кколила абулачӀо, ккезе рес буго, гьал чагӀазул рокъоб квенго щила щоларебила, ккезе рес буго. Гъодин абизе бегьуларо. Киданиги абизе бегьуларо гъодин. Гъозе щолел рокъоб квен. Бищун баракатаб стол буго. Семьялъулги гьечӀи, эмен отдельно, вац отдельно, лъимал отдельно кванараб стол гури баракатаб. Бищун баракатаб стол буго киналго цадахъ кванараб стол. Гьагъаба букӀуна баракат. Гьелцинги гъубаги баракат букӀуна. Дуца гьабулабги кири, банчи дуца кӀал ккурав чи кваназави, кӀал ккурав чи кваназавиялъул дуе кири щола, гьагъасего гӀадаб кири щола дуе тӀаса цо мугь камичӀеб. Гьеб киса щолеб я? Рокъо дуц мугь кванадаха, дуда кӀолеб гьагъав кӀинусго чи кваназавизе кӀолеб рокъове вачун. КӀоларо гури, нилъеда кӀола кумек гьабизе. Дур мисалалъе, именно дуца нилъеца абуларо, материальный кумек гьабила нилъеца абуларо, физический гьабила абуларо, нилъеца абула мешать гьабугейила. Гьеб кӀудияб кумек. Гъос Саид МухӀаммад рахӀимагьуллагь муфти гьунчӀо гьоркьоязаро. Гъос абулеб букӀун буго, мешать гьабунгутӀи, гьеб кӀудияб кумек бугила абулеб букӀун буго гъос. Гьелцинги нилъ гъодинаб жоялда сверун ракӀаризе ккола. Нилъее Аллагьас кьун бугеб рес, нилъеда кӀоларо кӀинусго чи вакӀаризе шавал моцӀалъ. Рамазан моцӀалъ гурин кӀоларо нилъеда гъур ракӀаруларо гъодин. Гъодин рес щвараб мехалъ, нилъеца кӀвараб куцалда гьечӀи, дуда рагӀудалъун кӀвани, гӀарцудалъун кӀвани, кумек гьабиялдалъун кӀвани, цо-цо цӀул бичӀуна, гъо мисал хайса бачуна, просто простой жо буго цӀул бичӀунха. Дуда кӀвараб кумек гьабе, мун гъорлъ гӀахьаллъа гъодинаб жоялда. Гъоб жакъа букӀуна, метер букӀунаро. Амма ракӀалда бухӀуларо, бокьараб балха, лъикӀаб бал. Именно ифтаралъул мисал бачунеб буго Рамазан моцӀ букӀиналха. Бокьараб кумек, лъикӀаб жо, нилъ лъиялъ рижал чагӀилъаха, ракӀалда бухӀуларо. РакӀалда бухӀула, ракӀалда бухӀула дуцаго гьабураб заралги мешать ракӀалда бухӀула. Гъоб цо къоялъ дуда цебе бачӀуна гъоб. Жакъа бачӀуни метер бачӀуна. Гьелъ нилъ рукӀине ккола кидаго цоцазе бигьаяллъун, рахӀаталлъун, цоцазе ратулеллъун рукӀине ккола нилъ. Гьелъулъ буго нилъее суннатги, гьелъул бицунеб буго хӀадисацаги, гьелъул бицунеб буго аятацаги. ГьечӀищха? Цоцазе зарал гьабиялъ гӀадамас абула гьечӀелъул. Цинги гьелде тӀадеги нилъер букӀине буго, 10 марталъ букӀине буго нилъер общий росдалго ифтарги. КъватӀиса чагӀиги ахӀун руго кӀалъазе, цинги гьенибеги гӀахьаллъи гьабизе бегьула рес бугев чияс, общий росдал ифтар. Гъоб цохӀо нилъедаса байбихьараб, нилъеда лъугӀине бугеб жо гуро гъоб. Гъоб буго дунияла гӀаламалъго гьабулеб бугеб жо буго. Гъоб щай гьабулеб бугеб? ЛъикӀаб жо букӀиналъха. Гъорцинги лъикӀлъиялда гъорлъ Аллагьас нилъ кидаго тайги. Нилъ квешлъиялъа цӀунеги Аллагьас кидаго. Гьеб нилъеда бараб буго. Нилъеца гьабуни буго, гьабичӀони гьечӀо. Аллагьас тавфикъ кьеги.